Nir malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn ti liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Jɔw banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ta̱a̱ dan in ti situation kɛ jɛ rɛy dhuaran kä Nasir. Situation ɛn lɛ rɔɔdɛ. Nim bɛ la update kɛ kui̱ ciɛŋ ɛmɛ naan lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. So ci kɔn ti diaal canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cikɛ tuɔɔk ni pan kä ŋot ɛ cu mɛn walɛ tëëkɛ ti ŋuan ti la̱a̱t kɛ rot yɛn. Mɛn banɛ liŋ kä jɛn lɛr ɛmɛ, kɛn ja̱a̱ŋ gua̱a̱th ɛndiɛn cikɛ pua̱th thi̱n ɔ kä Nasir. Kiɛ ŋu mi lɛr rɔɔdɛ, banɛ jɛ liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛ. Kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online TV channel, go̱o̱rɛ jɛn wä jɛn. Di lɛr ɛmɛ deri jɛ nyuak kä naath in kɔ̱kiɛn. Ko dee jɛ kulɛ jek. Banɛ ruac kɛ tin kɔn ti la̱a̱t kɛ rot yɛn ɛn tämɛ. Rɛy dhuaran kä Nasir, ɛnɔ, tëëkɛ ti go̱r liɛŋ, ti go̱r an wä derɛ kɛ liŋ kɛ tin kɔn la̱a̱t kɛ rot yɛn. Rɛy dhuaran kä Nasir, ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö ci ja̱a̱ŋ cikɛ cop thi̱n. Cikɛ cop, cikɛ cuun thi̱n, kä ci dee jɛ bo̱r cɛ rɔɔdɛ yuɔth jɔk. Kɛn kɔn wä kä jɛn map ɛmɛ, Google Map ɛmɛ. Kɛ nhiam tin bia ŋa̱c, kɛn kɔn zoom in thil mi ci kɔn lɛl. Nɛmɛni, jɛn wi̱i̱ ya̱r adiw. Nɛmɛ jɛ Rɛk Nasir. Okay. Rɛk Nasir nɛmɛni. So jɛn gua̱thdan ɛn ti rɛk tëë thi̱n. Nɔ. Ɛn nɛmɛni jɛn yiër. Ala Sobat. Jɛn yiër nɛmɛni. Okay. Yiër mɛ jɛn ɛn weer, ɛn kui̱cä mi, kui̱cä wä Malakal, kiɛ wä kä Wulaŋ. So banɛ tin kɔn ti la̱t kɛ rot yɛn gua̱th ɛn banɛ kɛ liŋ kiɛ bi kɔn kɛ ŋa̱c. Mɛn bi kɔn a dhil ŋa̱c kɔn i̱ kɔ lan Nuɛri, you know. Mat dan ɛ very important, ɛn duɔr banɛ la̱t a go̱o̱rɛ jɛn ɣöö banɛ ran mat kɛɛl. Ko bi kɔn tin diaal kɔn i̱ cuɔ̱cɛ kɔn gua̱th ɛn bi kɔn kɛ kulɛ thuk. Mi kɛn kɔn kɛ rot dan kɔn mat kɛɛl kɛ jɔw kɛɛl. Thil duɔ̱ɔ̱m banɛ gua̱n tɛɛr, banɛ jɛ luäŋ kɛ mi dɔ̱ŋ dee kɔn a joc. So gua̱n tɛɛr banɛ jɛ puɔ̱t mi wä kɔn jal kɛɛl, jɛn duɔ̱ɔ̱pdan banɛ puɔ̱t kɛ jɛ. So ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö ci ja̱a̱ŋ, you know, cikɛ cop rɛy wec kä Nasir. So ci rɛ mi thil mi la ji̱ di̱t ɛn tämɛ. But banɛ map kiɛ location dan gua̱thdan ti kɛ thi̱n, banɛ jɛ guic kä jɛn map ɛmɛ. Cä kɔn jiök ni nɔ nɛmɛ jɛn wi̱i̱ ya̱r adiw, jɛn dan ti kɛ thi̱n. Nɛmɛni, wi̱c jɛ nhiam ci tam ɛmɛ, jɛn gua̱thdan i̱ ti General Majur thi̱n, kɛnɛ diec ni ja̱a̱n diaal i̱ kɔn i̱ thi̱n gua̱thdan i̱ ci ko̱r i̱ tuɔɔk thi̱n, jɛn base diɛn nɛmɛ. Mi ji̱n i̱ guic jɛ, ala ɛ rɛy nɛmɛ kä kɛɛliw, jɛn ca jɛ moc kɛ nyuɛny, ɛn i̱ kɛ tam i̱ dan. Ca moc kɛ nyuɛny, lo̱o̱n i̱ thilɛ ram mi la wä, ci na wä thi̱n. Ɛn guɔ̱mɛ kɛɛliw, kɔn mɛ jɛn pay kɔn ruac kɛ kui̱dɛ. Nɛmɛ kɛɛliw, mi kulɛ la mi guic kɔn mɛ gua̱a̱th ɛmɛni. Okay, mi guic kɔn kɛnɛ mɛ. Nɛmɛ wi̱i̱ ya̱r adiw jɛn ɛmɛ. So ci kɛn nɛmɛ kɛɛliw mi ca go̱l kɛ nyuɛny ni kɛn. Di nɛn, tëë thok yiër. Okay, tëë thok yiër mi cɛ zoom out. Of course, yiër ja gua̱a̱th, but nɛmɛ tëë kɛ pul. So nɛmɛ piu, you know, dee kɔn ɛ ŋa̱c. But ci kɛn dhɔriɛn ci kɛn bi la̱th gua̱a̱th jɛn guɔ tëë thi̱n. Kɛ tam i̱ dan. Ɛn guɔ ila ko̱r la tuɔɔk thi̱n ɛ jɛn gua̱a̱th mɛni. So kɛn lɛ kɛn ɛ jiɛn kä wi̱i̱ ya̱r adiw kɛn dec ni ja̱a̱n ti̱ti̱ bikɛ jiɛn, bikɛ wä ni rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Nasir, nɛmɛ jɛ rɛy Nasir right now. So kɛn diaal a ti kɛ dho̱r kɔn ti Nuäär ti kɛ thi̱n, so even ta̱yɛ dan ti naak kä jɛ. So la kɛn jiɛn thɔŋ mi bikɛ kul ɔ rɛy rɛ̈ɛ̈k thok yiër. So jɛn ta̱yɛ dan ila kɛn a lɛt, ala kɛn. But mëë ci gua̱c mëë cɛ tuɔɔk ɛnɔ, cua wecdiɛn ɛmɛ mi ku kɔn cɔl wi̱i̱ ya̱r adiw cua i̱ däk. But te right now kɛ lunydiɛn jɔk ɛmɛ ala wi̱i̱ ya̱r adiw guic kɛ jɛn ɣöö kɛn kɛn ni cop ɛnɔ. Ala guɔ kɛn kɛn ni cop. They are somewhere around here ɛnɔ, gua̱a̱dan lat kɛ jɛ jɛ. Diw jɛ dee kɛ te somewhere here. Ɛnɔ. Kɔn ɛmɛni ɛ part of Nasir kɛɛliw. So ɛn ɛ gua̱a̱th cik bi thi̱n kɔ ca lat ɣöö cik cop kä Nasir. Kɛn kɛ cop rɛy riak kä Nasir, but ka somewhere there. Gua̱a̱th dan ti jiɛc ɛn bo̱r thi̱n, thil ram ŋäcɛ. But cik mɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö pan ci ko̱r yɛ dee tuɔɔk la thuɔ̱k, but kɛn ŋuɛ̈ni kɛn kɛ resistant, kɛn kɛn lɛl, kɛn kɛn nyieeny. So tëëkɛ media lat kɛ jɛn ɣöö ci ko̱r cɛ tuɔɔk ci ŋut tëëdi, no. Ŋuɛ̈ni kɛn kɛn kuiɛr. Okay, cɛ mëë ci kɔn lat kä mɛn pay wen ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ beni kɛn, ɛnɔ, kɛ ŋa̱t ni kɛ thɔrbiɛlikiɛn. Alo destination diɛn ɣöö bikɛ cop ni rɛy wec kä Nasir. So ko nɛmɛ nɛ Nasir territory kɛɛliw. So lat kɛn ɛn ɣöö kɛn cikɛ cop. Okay. Kɛ gua̱th ëë jiɛn kɛ thi̱n ëë jiɛn kɛn kä Wulaŋ. So jiɛn kɛ somewhere here. Okay. Jiɛn gua̱a̱th dan ɛ jiɛn kɛ thi̱n. So this is the place. Guäth ɛ kɔn jiɛn kɛ thi̱n. So kɛn ti bini kɛ Yɔm Diŋ ni wä kui̱c all that place kɛn diaal mi ruac kɔn kui̱c ɛmɛn tämɛ. So ɛn Nasir still thilɛ mi ci rɔɔdɛ ni la̱a̱t thi̱n. Mi ba ku lat ɛn ɣöö ci kɛn fully ci kɛn ɛ control. No, they haven't yet control Nasir. Ɛnɔ, kɔn i̱ kɔl a Nuääri, kɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛŋu tuɔɔkä, but mɛn luäkä kɛn i̱ ti kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛɛl kɛ Nuäärikiɛn kɔn in kukɛ direct rɛy wec, kɛ wec diɛɛr rɛy wec kä Nasir. Of course ŋäc kɛnɛ. So cɛ kɛ mi tekɛ Google Map ɛn ɣöö mi ci yu nɛn kä Google Map i̱ to̱ i̱ bä cu jiɛn bä cu rɛy wec. No. Nɛmɛ ɛ ɣöö gui̱c ni ɛ ba ŋɛ satellite. Real, real one, mɛn jäli kɛ cok ku kulɛ wä rɛy wec kɛ ŋäc ɛn ɣöö kɛ guɔ̱k tin kiɛn. So ci ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r ci study kä Google Map bi nɛn to̱ nɛmɛ jɛn location gua̱th nath, no, ci jɛn. But la prediction la ja la̱t kɛ kä ɣöö nɛy ti dekɛ ti gua̱a̱th ɛmɛ nɛnɛ. So this is a battlefield place. Ci gua̱a̱th mi te ko̱thin. Wec ya̱r a diw ɛn cuɔpdiɛn kɛ jɛ not yet. Okay? So nɛmɛ ɛ mi dee Nuäär dee kɛnɛ ŋa̱c. So ka̱m Nasir ci easy. Ci mɛn ci kɛnɛ lɛl kä social media, but propaganda la̱t kɛ ji̱ social media. Ce̱tkɛ mɛn la̱t kɛ kumɛ Kiir Mayardit kɛnɛ Tɛɛt, especially Tɛɛt. Mi lät kɛnɛ, go̱r jɛn ɣöö kɔn Nuääri banɛ ca̱th thi̱n ɛmɛ. So one more thing banɛ lɛl kɔn Nuääri kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ŋa̱cnɛ ji̱ Tɛɛt ran. Tɛɛt ɛ ti ta̱a̱ cikɛ rɔ̱diɛn thon kɛ jɛ lo̱ŋ ɛnɛ, kueth kɛn kɔn, lɛt kɛn kɔn, ala puɔl kɛn kɔn kä online. Lat kɛn ni ɣöö i̱ vice president ni dee jɛ ka̱m Tɛɛt. I̱ kɛ ɣöö ci ca Nasir ca jɛ kɛp ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ kɛn i̱ kɛn kɛp ɛmɔ. So yɛn Nuääri go̱r yɛn ɣöö bia gua̱n Tɛɛt run ba jɛ, bia jɛ ŋa̱c ala thuɔ̱k ci kɔn bi ja̱l muth banɛ ta̱a̱ndan dee kɔrdan luäŋ kɛ jɛ banɛ jɛ rialikä. So ka̱m Nasir ca jakä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ kɛn ɛn ɣöö ca Nasir kɛp. Ala wec cäŋ ca jɛ kɛp, by the way, di yɛn di thi̱n, but cieŋä bia cieŋä jɛ thi̱n, bia cieŋä di. So jɛ la question ɔ. Mi ci ku ben kä Nasir tɔ̱ɔ̱n ɔ lo̱ kɛn tekɛ thi̱n ɔ. So ɛn cieŋädan kukɛ lɛ cieŋ kɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɛni kukɛ lɛ cieŋä di. Okay. Cieŋä bikɛ cieŋä jɛ. Kon dhɔrä, cia cua ben ɛ na bia cu ben thi̱n ɛn ɣöö ɛ i̱ ci nɛ ɛ thuŋ kɛp. So ti thi̱n kɛ rik. So a cäŋ ci kɛ Nasir kɛn ɣöö kɛp kɛn ɣöö go̱lä nɛmɛ. Kɛ Nuääri kiɛn ɛ buk rɛy rɛy a guɔ̱ɔ̱rdan tekɛ thi̱n walɛ kɛn dee ni bi cu cieŋ thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ let's say, ɛ Nuäärɛ kɛ ku jiɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k, let them go somewhere, ɛ kɛ kua woc. Walɛ kɛ Nuäär wɛɛ bi cieŋ rɛy rɛ̈ɛ̈k ɔni, kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ diɛw jɛn bi teni kɛn, kä kɛn däŋnikiɛn, 'cause what they gonna do, cikɛ mi kɛn la̱t kä wi̱i̱ ya̱r a diw, ci kɛ rin tet puɔl, te diaal ti kɛ puɔl, ci kɛn nyuɛny, ci kɛn la̱t jɛ nɛn yɛn nɛmɛ ni nyuɛny, so ci kɛn kɛ moc kɛ nyuɛny kɛɛl di yɛn nɛn nɛmɛ ni, cäŋ di yɛn nɛn tɛ, la ci kɛn lɛl a na̱n kɛ rɛk, nɛn jɛnɛn, nɛmɛ kɛɛl mi guic kɔn mɛ nyuɛny. Okay, jɛnɛn kɛɛliw dee kɔn nɛn ci kɛn moc kɛ karabɛ nɛmɛ cɛ bi yieen thok yiër gua̱a̱th mi cɛ nyɔk ɛ ben. So kɛn guäth ɛ kɔn luk kɛn kɛ dee yɛn nyɔk nɛn gua̱a̱th mɛnɛ. So ca wi̱i̱ yian rɛy yiër. So kɛn ko thil kɛ kuän la kɛn a camɛ ni. So what they do, la kɛn kula dee bɛ rɛy yiër mɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱r dan la rik bi na tuɔk thi̱n ko hali la go̱r kɛn duɔ̱ɔ̱r bä gua̱a̱th mɛnɛ la na ben bi na ben thok yiër. Bi na buɔy ni kɛn bakɛ lath yiër. So from there bi clash mɔ bɛ kulɛ tuɔk. So nɛmɛ jɛn yiër di̱i̱t, okay? This is jɛn kin di̱i̱t, ala kiɛr in di̱i̱t ni jɛn la Sobat River, diɛn nɛn. But kɛɛk ti ci kulɛ wä lɛl gua̱th mɛ, kɛ kɛɛk tin kɔn in kulɛ jiɛn kä yiër, ku kɛ pi̱w lɔ wä nööŋ gua̱th mɛ la kulɛ cual kɛ tɔr, kiɛ ba jɛ cɔl in ɣöö i̱ gua̱a̱ mi la rɛc la ka ji̱ kɛ thi̱n. So jiɛn pi̱w ti jiɛn kɛ gua̱th mɛ mi ci nyɔc ben den bikɛ rɔ̱diɛn wä lath in gua̱th mɛn. So jɛn the same as gua̱a̱th mɛ dee kɔn nɛn bä here. Okay, kui̱ yiër, kɔn nɛmɛ nɛ Nasir kulɛ la kui̱ yiër gua̱a̱th ɛmɛ. So nɛmɛ di yɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ kɛn kɛn cop gua̱a̱th ɛ ja̱a̱ŋ, they are somewhere around there. So cia nɛn ɣöö wi̱i̱ ya̱r a diw, I don't think ɛn ɣöö kɛn cop ci ri mi naan ca lat. Ɛnɔ, but cikɛ cop kä Nasir kɛ mi naan ci kɔn ɛ ŋa̱c. So, but town right now, ce̱tkɛ jiecɛn Bor, tactic ni kiɛn kɔn lät kɛn kɛ nobody know. So, jɛn ɣöö bikɛ run in riali kä kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ di kɛn gua̱n tiaat di kɛn lɛ joc kɛ jɛ. So, nobody know ŋu lɛ rɔɔdɛ mɔ, okay? So, jɛn mi go̱r ni ɣöö dee nyuak kɛ yɛ kɛɛl kɛ ta̱a̱ dan in lät ko̱ri, lät kɛ rɔ̱diɛn kɛ jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛni. So mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel, go̱r jɛ ɛn ɣöö ji̱n deri nɛmɛ deri nyuak ni di kɔ̱kiɛn kä deri subscribe, ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.